Dok, saya punya keluhan batuk nggak hilang-hilang padahal sudah minum obat dari dokter, terus batuknya lanjut tanpa jeda. Kamu punya GERD, ini aku curiga. Itu batuknya ketika malam hari. Ketika kamu malam hari punya riwayat asam lambung terkena GERD, itu bisa karena GERD. Yang paling banyak sekarang seperti itu. Kemungkinan kedua karena penyakit infeksi, misalnya TBC. Yang ketiga karena alergi. Yang keempat sebetulnya karena ada gangguan pada jantungmu. Nah, tapi kalau ada gangguan pada jantung, pasti akan ada tanda-tanda untuk sesak nafas. Kira-kira begitu.